Minu poolt täna on 7. september, kell on 7:05 ja ma võtan teid täna kaasa oma ühele tavalisele koolipäevale. Ehk siis ma lähen trennis, ma lähen koolis ja näitan, mis siis ka peale seda saab. Nii et alustame oma päevaga. Kui mul hommikusöök on söödud, siis ma tavaliselt võtan kaasa oma lõuna ja vahepala. Tänaseks lõunasöögiks on mul selline kanapasta, mille retsept ootab teid mu Instagramis. Ja mina saan hästi lõunasöögi külmana ja sellest ei ole mitte midagi. Ja kuna ma olen täna hommikul enne koolitrenni, siis ma võtan kaasa selle batoonikse, mille ma siis söön peatrenni enne kooliminekut ära. Ja kaasa, ütleme, et õunad ja nektariin, et söön kas peale lõunasööki või kui lihtsalt vahepeal tunnen, et tahaks midagi amsata. Ja muidugi väga oluline on see, et ma olen alati oma veepudel kaasas, mille ma hommikul siis täidan ära ja mida ma veel koolipäeva jooksul täidan. Ma olen peagu valmis kodunt lahkuma, aga aeg on võtta vitamiinid. Millised vitamiine ma siis võtan hetkel? On esiteks siuksed Oriflame Wellness mingi multivitamiinide pakk, ehk siis siin on kõik vajalikud omega 3 olemas. Siis ma hakkasin võtma siukseid Born This Way kollageeni ja hyaluroon happega, mis peaks olema siis vananemise ja naha särava olemise jaoks. Ning need on siis juukse kasvuvitamiinid. Nii et mul muidu kasvavad ka juukse kiirelt, aga ma tahan näha, kui ma neid võtan, siis kui kiiresti nad veel kasvavad. Aga ma näitan teile ka oma trenni outfiti ära, sest ma alati panengi oma trenni outfiti kodus selga. Ja võtan kaasa vahetusriided, ehk siis pärast trenni käin pesemas ja panen puht riided selga. Aga ma kannan siis imeilusad uut luminescentsi seti, mis küll kahjuks ilmselt selleks ajaks, kui ma selle video üles loen, on juba välja müüdud. Aga kui on veel alles, siis ma panen selle info teile siia. Nii et lähme trenni! You ain't even know it's there, and you don't even have to ask.
twice. You could have my heart and we could share it like the last slice. Always felt like you were so accustomed to the fast life. Have a man thinking that he met you in a past life. Sweatpants, hair tied, chilling with no makeup on. Ask me you're the prettiest, I hope that you don't take it wrong. You don't even trip when friends say you ain't bringing drink along. You know that I'm working, I'll be there soon as I'm baby, making you my everything. You all I ever wanted. We could do it real big, bigger than you ever done it. You'll be up on everything, other girls ain't ever on it. I want this forever, I swear I could spend whatever on it. Cause she hold me down, hit her up. When I get right, I promised I would go live it up. She made me beg for it, till she give it up. And I say the same thing every single time. I said, baby, you the best, you the best. Baby, you the best, you the best. You the best I ever had, best I ever had. Best I ever had, yeah, best I ever had. I said, you the sex, love, pain, baby, I'll be on that tank shit. But it's so big, I could probably sell a blank disc. When my album drop, ladies buy it for the picture. Dudes will buy it too and claim they got it for their sister. Magazine, paper, girl, money ain't the issue. They bring dinner to my room and ask me to initial. She called me the referee cause I be so official. Shirting on the stripes but I can make your body whistle. Baby, you're my everything, you all I ever wanted. We could do it real big, bigger than you ever done it. You'll be up on everything, other girls they never on it. I want this forever, I swear I could spend whatever on I said, it. Baby, you the best, you the best. Baby, you the best, you the best. You the best I ever had, best I ever had. Mul on siis trenn tehtud, ma olen jõudnud kooli juurde. Ma nüüd söön kiirelt oma vahepala. Ja siis ma lähen tegema koroonatesti ja siis me juba lähmegi tundidesse. Saanud 4 ja ma olen jõudnud oma koolipäevast koju ja ma olen nii väsinud, mul on juba viimased mitu tundi kõht nii tühi ja ma olen nii elevil, et lõpuks vahepala süüa. Mis tunnid mul siis täna olid? Mul oli esimene tund vaba, siis mul algas päev, issa, mul on juba meeles läinud see päev on nii pikkald. Ma läksin kooli ja mul oli... Mul ei tule meelda lihtsalt. Täitsa aige. Oota. Kas ma tean, et mul oli mingi tund seal, siis mul oli kaks ettevõtlust, siis mul oli bioloogia, ajalugu ja kaks ühiskonnaõpetust. Ja mis tund mul hommikul oli? Eesti keel oli hommikul. Nii et hommikul oleks eesti keelega. Siis vahepeal sõin lõunat muidugi ja olid siis kaasas puuvilaka, mida ma siis vahepeal ära näksisin. Ja nüüd ma siis lähen ja söön oma vahepala. Ja vaatan, mis siis edasi saab. Ilmselt ma puhkan veits, vaatan kas mingit YouTube videot või mõnes sarjatelekast. Ja siis mul oleks vaja natuke veel tegeleda Instagrami storyde postitamisega, sest et mul on vaja kindlasti ühed storyd täna üles saada. Nii et tegeleme sellega ja vaatame, mis siis edasi saab. Ma ei jõudnud teile hommikul oma outfit näidata, nii et ma teen seda nüüd. Mul on see Stradivariuses ostetud jakk, mis ma eelmises vlogis näitasin. Siis mul on siin all see Nike siukse huulemärgiga valge T-särk. Siis mul on jalas need mom jeansid uued Stradivariusest ja need on ikka veel mul täiega lemmikud. Ning mu ilusad ja puhtad valged Air Forced. Siuke ilus ja lihtne ning selleks ilmaks täpselt sobilik. Sellest kui ma koju jõudsin ja ma ei ole vahepeal midagi näidanud, sest ma ei ole ka mitte midagi teinud ja ma olin täiesti ära unustanud, kui läbi tõmbab see, et sa nagu oled pikka päeva koolis, keed hommikul trennis ja tõenäoliselt ei viitsigi ja sa ei jaksagi mitte midagi muud teha. Nii et ma lihtsalt lebatasin siin,
ma tegin Instasse oma storyd ära, mis oli vaja. Siis ma sain oma reedese YouTube video valmis. Mul on thumbnail valmis. Siis ma lugesin veits oma raamatut. Ma alustasin videviku saagade lugemisega eelmisel nädalal. Esimese raamatu lugesin ma läbi 3 päevaga. Nüüd ma alustasin uut ja olen sellega juba 154. lehel. Ja ma olen leidnud enda jaoks raamatu lugemises siukse täiega nagu rahustava tegevuse, et kui ma nagu olen nii kuidagi läbi ja väsind ja mul on nagu nii palju mõtteid peas, siis nagu siukest ilukirjandust on nii mõnus lugeda, see nii rahustab mind. Ja ma lugesin seda ja äkki ma lähen ja võtan kätte ja vaatan oma sarja ära. Ja mis mul veel on vaja teha täna? Panna koolikott kokku. Siis ma tahaks panna endale homseks to-do listi kirja, ehk siis mis mul on vaja homme peale kooli ära teha. Ma tean juba, et mul on vaja mingid koostööde pildid teha. Ning kui ma panna kirja, siis mul on nagu südames kindel tunne, et need kõik asjad saavad tehtud. Ja kindlasti teeme selle ära. Ja siis muidugi tuleb panna juba homseks asjad valmis. Ja nagu õhtuti ongi siuke, eriti kooli õhtuti ongi nagu siuke, ei ole nagu mingit megat tegevust, ma võtangi rahulikult, puhkan ja vahel käingi mingi õhtuti jalutamas koeraga, aga täna ma vist ei lähe, sest mul oli siuke päris tugev treen hommikul ja kuna ma tahan hommikul jälle minna, siis ma nagu ei taha väga üle treenida. Ja ma lihtsalt puhkan ja naudin siin ja varsti siis toimetan edasi. Asjad, mis tuleb peale kooli ära teha, on kirjas. Check! Siis mul on juba valmis pandud homsed kooli asjad, sellepärast, et ma ei taha tunda hommikul, et appi äkki ma unustasin midagi maha. Ja õhtuti on mul selleks rahulikult aega, kooli asjad, koolikotis valmis, check! Nüüd ma valmistan selleks, et ma lähen homme enne kooli trenni ja selleks ma panen kõik oma asjad juba kotti valmis. Trennid osud, siis mul on siin kotis juba olemas rätik, sest ma käin ka peale trenni pesemasse. Siis on mul kasas muidugi lõhnaõli, deodorant, meegi ma teen kodus. Ja see ei ole võibolla näonahale kõige parem, et kui sa nagu teed meegi enne, siis lähed trenni sellega, et ma ei hakka kõiki neid asju kaasa tassima ja seal meegi tegema. Ja siis mul on veel kaasas oma patsikum ja võti millega, mis oma kapinukku panen ja mis see kotti veel lähevad. Esiteks muidugi puhtad korralikult kooliriided, sest et trenniriided ma panen juba endal tooli peal õhtul valmis, et ma tõusin ülesse, panen need riides endale selga ja ma ei anna endale isegi võimalus selleks, et ma jätan trenni minema. Nii et puhtad riided kotti, siis muidugi ka sokid, mis on siis puhtad ja rohkem mul ei olegi, et on siis midagi vaja. Hommikul võtan ma kapist oma lõunasöögi, mis on mul juba mitu päeva ette tehtud. Nii mu ka soovitan alati teha pühapäeviti oma söök valmis. Mina ei kujutaks ettegi, et ma iga õhtu peaks tegema järgmiseks lõunaks uue söögi. Ma ei viitsiks. Ma olen nii mugav inimene. Nii et nüüd mul on kõik siuksed ettevalmistused tehtud. Selleks, et mul tuleks imeline ja eesmärke täitev päev. Mis ma siis veel täna teen, on see, et nüüd ma lähengi käin pesemas ja ilmselt ma lihtsalt võtan jälle mingisuguse rahuliku õhtu oma lihtsalt, et olen oma ette, ilmselt võtan raamatu, panen mingi küünlakese põlema ja naudin siukest rahuliku hetke, sest et ma ei ole ikka veel nagu 100% sellega ära harjunud, et nagu kool võtab mu päevast nii suur osa ja ma nagu tunnen, ma hetkel täiega tahan seda nii-öelda rahuliku olemisaega ka. Ma ei tea, võibolla kui ma harjun ära selle koolirutiiniga jälle, siis ma saan hakata õhtuti ka mingi plaani tegema. Aga praegu ma just tunnen, et ma olen peale koolipäeva omadega nii läbi. Nii et lihtsalt puhkan, naudin ja olen. Ja äkki näitan veel midagi teile ka sellest õhtust.